Kpɔle jɛ ŋmɛnɛ, wɔle wɔhe. Yoo, ablade kɛ ode kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ yɛ Ga-Dangme mli. Enɛ ji part 2 yɛ wɔsanegbaa klɛŋklɛŋ ni wɔgba kɛ teemɔŋ saji ni ajie lɛ kpo ni akɛha wɔ, kɛha nikasemɔ hewɔ. Ŋmɛnɛ hu wɔsaa wɔbakpe ekoŋŋ ni ji part 2. Migbɛi ji Nii Ansah Bani kɛ bɔɔlu akɛ kɛ eba jɛi ni enɔ lɛ, nikasemɔ sɔŋŋ ni wɔkɛbahaa nyɛ, koni efee nikasemɔ kpele kɛha nyɛ, koni nyɛ hu nyɛkɛtsɔɔ yinɔbii ni baaba yɛ wɔsɛɛ. Wɔtsɛ efee klalo ni mikɛ lɛ babote sanegbaa ni ji part 2 lɛ mli, ni no lɛ wɔmiishwe akɛ shi nibii wuji hu baajie ehe kpo yɛ mli. Ntsɛ, miiba odɛŋ manye ekoŋŋ. Manye wulu, abla bo mpa. Ni ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Atsɛ ofi lɛ duromɔ kɛ mɔbɔnaa, miyɔɔ jogbaŋŋ, ni bo hu? Mitsɔ lɛ duromɔ sɔŋŋ. Yɛ part 1 nɛɛ mli lɛ, ojie nibii pii ni okɛtsɔɔ wɔ kɛ eba invocations kɛ nibii. Shi enɛ lɛ, wɔmiitao ni wɔkwɛ about Ga-Dangme, bɔ ni ato maŋ eha. Kɛ obaakwɛ, aloo kɛ wɔle kwraa, tsutsu lɛ wɔfai, kɛ wɔgɔji, kɛ wɔtsei, kɛ agbɛnɛ yɛ ni wɔfeɔ wɔkusum yɛ, wɔkoo, kɛ wɔnibii, nibii, nibii, wɔna akɛ no mli lɛ, jɛmɛ etsi, jɛmɛ yɛ gbidii. Ŋmɛnɛ hiŋmɛigbelemɔ, kɛ wɔtee pɛ ni wɔna eko ko po ni wɔbaata. Nɛkɛ maje nibii nɛɛ akɛ, you are a spiritual invoker. Kɛ okwɛ yɛ gbɛ ko nɔ, ekɛ naagba eha wɔ lo? Wiemɔ nɛɛ ha ni awerɛho eye mi. Awerɛho yeɔ mi akɛ shi kɛji atsi wɔ Gamɛi, wɔfaji agbɛ, kɛ he ni wɔfeɔ wɔkusum yɛ, ni awie lɛ kɛha ni awerɛho yeɔ mi waa. Eha ni mifoɔ yɛ mli akɛ, ani nɛkɛ sane nɛɛ, wɔsɛɛ kɛ abi mi lɛ, te mawie lɛ tɛŋŋ? Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ababi mi nɛkɛ sane nɛɛ. Wɔfite wɔfaa fɛɛ. Wɔ blema ni wɔdara ko afɔko wɔmli. Kɛ obote in spiritual life, kɛ oshɛ Kɔɔle lɛ naa, onaa akɛ shi koo ni ma Kɔɔle lɛ naa, bianɛ nakai koo lɛ yɛ mumɔ mli ni, shi ebɛ heloo mli. Eyɛ mumɔ mli, shi ebɛ heloo mli. Afite wɔ Kɔɔle fɛɛ. Sakumɔ hu lɛ, ajwa lɛ kpo. Eshikpɔji ni kã he fɛɛ ni kɛji elɛ ehe po ni ebaahe nyɛ ehe ni eta shi lɛ, ahɔɔ fɛɛ blublublublu. Klemesu lɛ naa kɛ oshɛ jɛmɛ po eyɛ awerɛho. Solowe lɛ mli lɛ, afite fɛɛ. Ani bianɛ kɛ wɔyoo nyɔ koo mli lɛ, mɛɛ koo mli eyaa? Mɛɛ koo mli wɔ wɔyoo yaa? Ni ebaanyɛ etsɔ loo nɔ, ni abaana akɛ wɔyoo nɛɛ bote koo mli, eyakase nii kɛ hiimeji lɛ, ni hiimeji agbele ehiŋmɛi, ni kɛ ebata shi lɛ, ni enyɛ ena kulu mli. Ani ŋɔɔ fɛɛ tee, wɔkoji lɛ fɛɛ tee. Eyɛ awerɛho kɛha wɔ Gamɛi. Ni esa ni wɔnyɛ wɔta shi ni wɔjwɛŋ bɔ ni wɔbaafee ni abaanyɛ afee koo po ni asaa faji anaa, ni wɔfaji lɛ mumɔji ni yɔɔ amɛmli lɛ, enyɛ eba amɛmli ekoŋŋ. Bei pii lɛ mɛi wieɔ akɛ shi, yɛ ŋmɛnɛ hiŋmɛigbelemɔ, kɛ okwɛ Kɔɔle kɛ fai komɛi, mumɔi ni ji bɔfoi ni yɔɔ mli lɛ, amɛbɛ dɔŋŋ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ he? Bɔfoi amɛyɛ. Amɛyɛ ni kɛji okɛɛ otaoɔ invoke Naa Kɔɔle Aboyoo, aloo Sakumɔ Asaase Afia Ofite Osaa, aloo otaoɔ invoke Naa Ayi Bosu ni ji the great Leviathan, ni okɛɛ otaoɔ invoke amɛ ni ota shi ni o invoke lɛ, ebaaba. Shi akɛ shi ebaaba yɛ Kɔɔle lɛ mli paa lɛ, ntsɛ, aloo Sakumɔ mli ebaawa fioo. Mitsɔɔ akɛ shi nui aloo fai ni wɔnaa, amɛbɛ mli. Anɔkwale, faji ni wɔnaa lɛ, amɛbɛ mli. Amɛbɛ mli. Kɛ bi taflatsɛ akɛ tsɛ fɛɛ tsɛ kɛ efɔ bi ewo shia ko, shia ko awoɔ jɛi. Ebii yɛ. Shi wɔkpele bibii lɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, amɛbɛ mli. Ani no tsɔɔ akɛ shi wɔ diɛŋtsɛ wɔnifeemɔ ni ha ni eba nakai? Wɔ diɛŋtsɛ wɔnifeemɔ ha ni wɔ Ga hiɛ shwie shi fioo. Ejaakɛ shi onyɛŋ oye mɔ ko nii ni ohiɛ lɛ kpakpa. Ani kɛ oye mɔ ko nii ni onyiɛ lɛ kpakpa, ni nii lɛ baanyiɛ aha bo. Wɔtsɛmɛi shia wɔ. Ani kɛ ahɔɔ po ni ahɔɔ, faji anaa kɛ kɔɔleji anaa, asaa lɛ akɔnɔ, akɔnɔ pɛpɛɛpɛ aha wɔ mɔ. Ashi koo lɛ po ni koo atsa. Ejaakɛ shi kɛ mikai bei komɛi ni wɔdara koo mli lɛ, wɔtswaa bɔ yɛ kɔɔle lɛ naa. Kɛ obote kɔɔle lɛ mli ni okwɛ naa, obaadɔŋ he. Obote kɔɔle lɛ, onɔ olufu wulu. Onyɛŋ onɔ olufu wulu lɛntsɛ, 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 lɛntsɛ. Ona kaa, kaaji. Ni tsɔɔ akɛ Naa Kɔɔle bua shi lɛɛlɛŋ. Kɛ muji hɔ ni obote mli lɛ, obaanyɛ, kɛ muji hɔ ni obote mli lɛ, obaa. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ŋmɛ kɔɔle, kɔɔle lɛ fɛɛ naa fɛɛ, akɛ fɛɛ fee shika. Wɔ discuss akɛ fɛɛ fee shika. Ani mabi sane ko as an spiritual invoker. Kɛ okwɛ wɔ afii ni wɔyeɔ, kɛ mpae ni tsɛmɛi yeɔ, mumɔ lɛ heɔ kɛwoɔ mli? Sane nɛɛ lɛ ena wa. Sane nɛɛ na wa waa. Tsɛmɛi lɛ akɛ ni wɔbanina wɔbaafee, shi amɛheɔ amɛwoɔ mli. Amɛheɔ amɛwoɔ mli. Ejaakɛ shi kɛ amɛheɔ amɛwo mli kulɛ Gamɛi fɛɛ wɔgboi. Ana wɔ mɔbɔ nɛɛ, wɔheɔ wɔwoɔ mli. Because miibi bo enɛ akɛ tamɔ bɔ ni oyɔɔ akɛ shi wɔwɔɔ lɛ aloo bɔfoi lɛ, amɛbɛ faji amli lɛ. Ni nɔ ni wɔle hu ji akɛ shi faa ji amɛshikamɔhe, aloo amɛhe ni yɛ ni amɛhiɔ. Wɔ kɛji amɛbɛ jɛmɛ, ni wɔmiiya afi ni wɔmiitsɛ amɛgbɛi, mɛni tsɔɔ akɛ shi wɔ mpae ni wɔyeɔ, amɛheɔ kɛwoɔ mli ni amɛkɛ omanye bahaa wɔ? Tsɛ, ona akɛ shi ahaa wɔ Gamɛi okadii pii, shi wɔ okadii lɛ ni ahaa wɔ, wɔnaaa. Wɔnaaa okadii lɛ shi tsɔɔ akɛ shi, ona akɛ, owo daa nɔ bo, Naa ee, Naa ee. Naa ee ŋshɔ ni. Ebua shi etako. Mumɔ ni. Ebaboteɔ mli. Bianɛ ni otsɛ lɛ, ebo bo toi. Amɛtamɔ Nyɔŋmɔ. Nyɔŋmɔ bibii ji amɛ. Hewɔ bianɛ ni obaatsɛ lɛ lɛ, ebaaba. Manyɛ mashɔ̃ tɛ mama biɛ. Matsɛ spirit mawo tɛ mli. Mibii baaba nina. Minabii baaba nina. Minena kansua baaba nina. Shi nakai spirit lɛ, tɛ ni machine ni mitsɛ miwo mli lɛ, ni mikɛ daa shwieɔ nɔ, spirit lɛ bɛ mli lɛ. Etee. Bianɛ ni matsɛ lɛ, ebaaba. Shi tɛ ni machine lɛ fee loko tamɔ image kɛha lɛ. Hewɔ kɛji mitsɛ lɛ, kɛji ekpeleke shi lɛ, ebaakpeleke shi through nakai image lɛ nɔ. Hewɔ kɛji ekpeleke shi lɛ, esa ni eyi mɔ ko nɔ. Ni mɔ lɛ hu ana akɛ shi eba. Hewɔ kɛji obote in spiritual invoking system lɛ mli lɛ, Naa Kɔɔle Aboyoo lɛ, ebɛ. Shi kɛ otsɛ lɛ, ebu ebii atoi, ejaakɛ yoo fɔ yoo kpakpa ni. Sakumɔ ebɛ. Shi kɛji otsɛ lɛ, ebu ebii atoi, ejaakɛ owo daa nɔ. Okɛ gbee ni yaa awerɛho, okɛtsɛ lɛ. Ani tsɛ baakɛɛ efo ebi daa? Ebaafo edaa. Ebaafo edaa jogbaŋŋ. Shi moŋ amɛbɛ nakai system lɛ mli. Naa Kɔɔle Aboyoo efɔ de yɔɔ. Enyɛŋ ekɛta bianɛ kɔɔle ni wɔnaa nɛɛ mli. Sakumɔ Asaase Afɔ Fite Saa, efɔ nɛɛ, enyɛŋ ekɛta wɔ Sakumɔ mli. Kuma wɔ Tema Sakumɔ, ni okɛba Ga wɔ Ga Sakumɔ. Be ni biɛ kpɔtɔ, biɛ nyama, ani te wɔyaa lɛ tɛŋŋ? Okay. Shi mabi bo sane ko, because bianɛ oha ni wɔyɔse nɔ ko ni tsɔɔ akɛ shi yɛ mumɔi fɛɛ mli lɛ, wɔyɛ counterfeit. Ni tsɔɔ akɛ shi wɔyɛ ekpakpa yɛ mli, ni wɔyɛ efɔŋ yɛ mli. Eyaba lɛ akɛ shi wɔ wulɔmɛi po apele, wɔyɛ wulɔmɛi enyɔ. Ekolɛ ni mɔ kome eyɛ shia mli, mɔ kome bɛ shia mli. Shi mɛi enyɔ fɛɛ kɛɛ akɛ shi maŋtsɛmɛi, wulɔmɛi ji amɛ. Ekomɛi hu wɔyei lɛ hu apele, mɛi nɛɛ kɛɛ, mi ni mɔ, mɛi nɛɛ kɛɛ, hewɔ kɛ eba lɛ nakai lɛ, namɔ pɔtɛɛ, because wɔle akɛ shi kɛ eba wulɔmɔ kɛ wɔyei awomɔ, ajɛɔ kɔmi amɛkɛ mɔ mli ni atsɛɔ, no hu eji tsɛmɔ ni, ni lɛ hu atsɛɔ. Kɛ kɛ eba lɛ akɛ shi apele he lɛ, yɛ ŋkpaiyeli mli lɛ, namɔ pɔtɛɛ ni aboɔ lɛ toi? Yoo, ntsɛ, owie wiemɔ ni owie lɛ ji wiemɔ ni tsii, ni kɛ mikɛɛ miha he answer hu lɛ, bɛ mi diɛŋtsɛ migbala nii ni mifeɔ kɛmiiba sɛɛ. Anɔkwale wiemɔ, owieɔ lɛ kpo, ni ebaa lɛ kpo. Ona wɔ Ga mumɔi ni wɔhiɛ nɛɛ, wɔfeee amɛ jogbaŋŋ, loo ji okadi bibii ni akɛhaa wɔ. Hewɔ bei amli ni wɔfeee lɛ jogbaŋŋ, wɔnaaa lɛ jogbaŋŋ. Kɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ, wɔbaana lɛ jogbaŋŋ. Kwɛmɔ Naa Kɔɔle Aboyoo. Wiemɔ nɛɛ ni owie nɛɛ, eha ni miitao mawie wiemɔ. Naa Kɔɔle Aboyoo, kɛ eye, ebaafã efai. Fai lɛ baatsɔɔ akɛ mamɛ nɛɛ yiteŋ. Kɛ oyɛ hiŋmɛi ni ona akɛ mɛnɛ ji mɔ ni esa akɛ eyeɔ Nii Wulɔmɔ. Fai ni, jɔɔmɔ ni yɛ hiŋmɛi ni baana. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, kɛji ate shia, abuɔ lɛ shia, shia ni yeɔ. Ani good. Kɛ shia nɛɛ ni yeɔ, ani mɔ ni eyaamɔ lɛ ni nyɛkɛɛ lɛ yeɔ, ani etse, ani eyɛ krɔŋŋ? Be ni fai lɛ efee lɛ, nakai shiabii lɛ hu efee lɛ. Hewɔ wiemɔ sumɔɔ ni magbala mli akɛ adesa lɛ kɛ oyɛ toiboo lɛ, onuɔ shishi. Nyɛkwɛa wɔ Sakumɔ shia, Sakumɔ. Ni okwɛ esɛɛ ebii, kɛ esɛɛ etsei. Be ni eji, kɛ be ni etumɔ. Ani kɛ osaa nii fɛfɛo lɛ, kɛji oba hu, anaa bo fɛfɛo. Ni kɛ ofee lɛ gbonyo gbonyo hu lɛ, kɛ oba lɛ hu lɛ, nakai nɔŋŋ abaana bo. Okay. Omligbamɔ nɛɛ, oha nɔ ko eba yɛ mijwɛŋmɔ sɛɛ ni magbala kɛba. No ji akɛ shi, wɔle akɛ shi blema, jeee shia shia ji nɔ ni akɛtoɔ lumɔ. Ayɛ shia nɔŋŋ ni lɛ mumɔ yagbaa mɔ ko kɛbaa. Kɛ obakɛɛ part 1 nɛɛ mli owie akɛ shi lɛ mumɔ sɛi komɛi yɛ akɛ shianyo taaa nɔ. Gbɔ ji nɔ ni akɛ lɛ taaa nɔ. Now, miitao mabi akɛ shi, kɛbashi ŋmɛnɛ, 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 bɔ ni wɔhiŋmɛigbelemɔ kɛ bɔ ni wɔmiijwɛŋ yɛ nibii hiŋkɔɔ ni yɔɔ wɔhiɛ, ni wɔhaaa nɔ ko ni wɔwɔji ni amɛtsu amɛnitsumɔ, ni wɔto lɛ akɛ shia, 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 shia lɛ, anu no fata he ni ŋmɛnɛ, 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 hejɔlɛ, ni ji hejɔlɛ, ebako wɔshia mli lo? Ntsɛ, anɔkwale, loo fata he waa ni eha ni hejɔlɛ aba wɔ Ga fɛɛ. Ejaakɛ bianɛ efee tamɔ adi properties ni abaanyɛ ana kɛ shika abɔ naakpɛɛ tara tsɔji wuji amli kɛ sɛbi taflatsɛ nɔ ni akɛbaanyiɛ yei asɛɛ. Hewɔ eba lɛ akɛ wɔnii kpakpai ni sa ni wɔnyɛ wɔna tsui wɔha tsɛmɛi ni amɛ point lɛ. Kɛ oblite bi baaye ni eshɛko enɔ, kwɛ, atsɛ oblite bi lɛ ni eba ni ebaye. Mɛni etee skul pii. Akɛ skul pii taaa sɛi nɔ, akɛ jwɛŋmɔ taaa sɛi nɔ. Ani sɛi ni ota nɔ, kɛ obata shi pɛ, weku lɛ fɛɛ yɔɔ odɛŋ. Ebi bo jwɛŋmɔ kɛ nilee ni okɛbaato amɛ he pɛpɛɛpɛ. Esaaa ni okɛ ŋkɔŋ ŋmɔ ohiɛ, anible ŋmɔ ohiɛ, nibii komɛi ni esaaa ni ofeɔ. Ni obaanyɛ ofee ni baaha ni weku lɛ ana mama kpakpa ni ebu lɛ. No ji nɔ ni akɛwoɔ gbɔmɔ kɛtaa sɛi nɔ. Okay. Shi, as an invoker, mabi bo question nɛɛ. Kɛji eyaba lɛ akɛ shi, ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, he ni a-play yɛ nɛɛ, o-invoke spirit eba, ni eba ekɛɛ oo, mɛni ni peleɔ efɛɛ jeee amɛ. Nyɛmi ko krɛdɛɛ ni sa akɛ nakai mɔ lɛ ebata nakai sɛi nɔ. As an invoker, sɛi ni apeleɔ lɛ diɛŋtsɛ eba, ebakɛɛ bo. Yɛ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ hiŋmɛigbelemɔ nɛɛ, what will you do? Kwɛ, mada Nyɔŋmɔ shi waa. Ejaakɛ shitsɔɔfilɛ lɛ ebɔ ŋwane, ebɔ shikpɔŋ. Ekɛ gbalɔi fɛɛ bakpeleke wɔ, shi gbalɔi fɛɛ ni wɔna amɛ, amɛji mɛi komɛi ni abuɔ amɛ. Amɛnyɛɛɛ amɛwo atalei tsɛlɛi. Amɛnyɛɛɛ amɛnyiɛɔ ni amɛbɛ lɔle. Amɛjwɛŋŋ lɔle. Amɛnyiɛɔ ni kɛji ona amɛ obuɔ amɛ akɛ mɛnɛ gbalɔ ni. Shi wiemɔ ni ajɛ mli kɛyaje kpo yafee la. Ni ekɛ kunimyeli aba. Mi lɛ kɛ akɛɛ kome too lɛ, makɛɛ akɛ shi Okpele bɔ Mawu ni bɔ ŋwɛi ni bɔ shikpɔŋ. Kɛji ashia wɔ akɛ shi, okɛ lɛ ni, bo kɛbote sɔlemɔ mli, ni anɔkwale aje kpo lɛ. Sɛi ji ena play kɛ mɛi ni amɛplay Libya yɛ fɛɛ. Yɛ mumɔ mli ojogbaŋŋ, mɔ ni sa ni akekle lɛ atere lɛ, akekle jeee lɛ etere lɛ. Akekle ni sa ni etere, ni akɛna, akekle jeee lɛ etere lɛ. Wɔ Ga fɛɛ nyɛ oji Naa Kɔle. Aboyoo lɛ fɔfɔ ka wɔtsɛmɛi fɛɛ naabu. Sakumɔ Asaase Afia ji ewu. Lɛ ji mɔ ni ji nuu ni lɛ hu enyiɛɔ kɛba etsɛŋ eshwraa shi. Ni atswa abɔ lɛ ataa ataa. Nɛkɛ shia enyɔ nɛɛ ni feɔ Ga. Ni eha ni Ga baanyɛ eshwere ni Ga kɛya hiɛ. Ani ntsɛ, kɛji bo diɛŋtsɛ okɛ ohiŋmɛi akwɛ, nɛkɛ shia enyɔ nɛɛ too ona emli yibii kɛ emli nibii ojogbaŋŋ tɛŋŋ? Ona akɛ shi wɔgbee shi, ni eshɛ he ko ni wɔ Gamɛi, esa ni wɔjie enɛ, miitao enɛ, enɛ miiyeɔ, enɛ jeee miiyeɔ, ni akɛbaafee lɛ, esa ni wɔjie fɛɛ yɛ jɛmɛ, koni wɔtao gbɔmɔ kpakpa, wɔbote mumɔ mli kpakpa, ni tsɛmɛi lɛ diɛŋtsɛ amɛje kumi amli, ni amɛyatao mɔ ni sa ni amɛkɛ lɛ abata wɔ Ga nɔ, ni Ga ahi. Shishi ni wɔtaa yɛ Ga nɛɛ, kɛ mɔ ko kɛɛ bo akɛ miiba masaa Ga, enyɛɛɛ esaa Ga, Ga, mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ esaa Ga. Shi wɔ lɛ diɛŋtsɛ wɔsu kɛ wɔbaŋ baaha ni Ga baanyɛ ehi. Okay. Ani eshɛko be ni sa akɛ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Adansua, wɔwulɔmɛi, wɔwaŋ wɔyei, wɔwaŋ wɔhii, agbaafoi, asafoiatsɛmɛi, I mean, lumɛi fɛɛ, ani eshɛko be ni sa akɛ amɛ fɛɛ amɛba ekome, kɛ otsi jio, nyɔŋ kome jio, gbii etɛ jio, amɛkɛ amɛmusu aŋmɛ shi ni abote kome amli jogbaŋŋ, ni nibii ni yaa nɔ nɛɛ akwɛ, ni koni kɛ nɔ ni sa akɛ afee, sa akɛ afee lo, ani eshɛko be lɛ lo? Ntsɛ, wiemɔ nɛɛ ni owie nɛɛ, kɛ eyashɛ shɔŋŋ shɔŋŋ ebaaŋɔɔ minaa waa. Be lɛ eshɛ kɛha wɔ pɛpɛɛpɛ akɛ shi tsɛmɛi fɛɛ tsɛmɛi, numɛi fɛɛ numɛi, ate shi ni anyɛ atao gbɛ nɔ ni abaatsɔ ni Ga aya hiɛ. Ga baaya hiɛ kɛ hiɛ, eya hiɛ, ebaajɛ mi kɛ bo mpa. Beni onyɛ ogbɛ ni owie akɛ esa ni akɛ musu aŋmɛ shi. Ona akɛ wɔyɛ Ga Traditional Council. Wɔyɛ tsɛmɛi ni tara naa, Nii Otintɔmɛi, Nii Gbesemɛi. Amɛku kwai kɛha mɛi pii, ni mɛi kɛye amɛ maŋtsɛmɛi. Ani makpa fai akɛ shi tsɛmɛi aanyɛ atsɛtsɛ yitsei, yitsei, yitsei. Ni ajwɛŋ akɛ shi ani te wɔbaafee tɛŋŋ ni Ga baanyɛ eya hiɛ? Ani te wɔbaafee tɛŋŋ ni Ga baanyɛ wɔtswa Ga kɛma shi? Te wɔtswaa Ga wɔmaa shi tɛŋŋ? Shi kɛji wɔnyɛɛɛ wɔfee nakai ni adi lɛ musu folo lɛ kɛ, lɛ Ga lɛ, ntsɛ, wɔnyɛŋ wɔya hiɛ kɔkɔɔkɔ. Okay. Shi mabi hu akɛ shi nyɛ mumɔŋ bii lɛ hu lɛ, kɛ nyɛkwɛ, mɛni pɔtɛɛ ni gbaa Ga naa yɛ ŋmɛnɛ shi ni wɔta? Musu aloo mɛni gbaa Ga naa? Ga lɛ anɔkwale muji ni ebla Ga. Kɛ mɔ ko kɛɛ ajula Ga ŋmɛnɛ, ajula Ga wɔ. Mi anɔkwale kɛ minyɛ Ga ekome mina akɛ amale. Ejaakɛ onyɛŋ oshɛ he ko ona akɛ shi, shi ni ata yɛ Ga, enɛ oshɛ nɛɛ, aje gbɛ asu la, la ni tsɔɔ ayɛŋ kpɛlɛŋtsɛ yɛ junction fɛɛ kpaa yɛ Ga. Ni ona akɛ ayɛŋ kpɛlɛ lɛ kɛ junction ahɔɔ ni yɛ jɛi ana ana. Atsu ni yɛ jɛi ashwere. Mɔ ko baanyɛ ehɔɔ fufui kɛjɛ leebi kɛyashi gbɛkɛ, enyɛɛɛ ehe one plot. Mɔ ko baanyɛ ehɔɔ fufui kɛjɛ leebi kɛyashi wɔ leebi, kɛ egbe nɛɛ ebaamɔ nyɔmɔ. Hewɔ ani kɛji ajula Ga ni Ga yaa nɔ jogbaŋŋ, ni hiimeji ni ji wɔbɔfoi ni Nyɔŋmɔ kɛha wɔ, amɛ lɛ diɛŋtsɛ amɛba take over, mɔ ko tsuuu nii yɛ Ga ni ebaabɔ nyɔmɔ. Hewɔ kɛji minu ni akɛɛ ajula Ga, ni akɛɛ afee lɛ kɛ afee lɛ kɛ, mpa eshɔ eko mfo yɛ mli, miha nyɛmimɛi akɛ, ani atsi shika ashwie, aloo atao shika? Okay. Ani wɔkwɛ lumɛi ni yɔɔ bianɛ kɛ agbɛnɛ sɛi ni atara nɔ. Ani eba lɛ akɛ aloo akɛ bo ni invoker ji bo lɛ, ani obaawie akɛ shi, ni bɔ ni bo onaa lɛ, shi mi bɔ ni minaa lɛ, ni miitao ni mabi bo akɛ shi, ani mɛi ni tara sɛi jia nɔ ni yɛ gbɛ ko nɔ, amɛfee amɛnibii jogbaŋŋ kɛha sɛiji lɛ, ni no hewɔ ni haomɔ kɛ nɔ ni wɔnaa nɛɛ eyaa nɔ lo? Anɔkwale ni. Ona akɛ sɛinɔtamɔ fɛɛ sɛinɔtamɔ ni akɛ bo baata nɔ, eyɛ kusum kɛ mlaji ni kã ohiɛ akɛ esa ni onyɛ oye nɔ. Okɛ lɛ mi ni jaase bibioo ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ mita shi the spiritual invoker ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ. Okɛ lɛ sɛi ni mitsɛ Nii Adjei Sanai, Bɛɛma Nsro Bɛɛma baafo eha mi. Klɛŋklɛŋ ni abaafo sɛi aha lɛ, Nii Gbese fo sɛi kɛha lɛ. Ni ekɛ Kun Ekwai lɛ hu ekɛfee emaŋtsɛ. Ni lɛ hu ebato wɔ. Hewɔ lɛ hu ni ebaafo sɛi, sɛi baajɛ Gbese nɔ shishi. Hewɔ kɛji sɛi nɛɛ baata nɔ akɛ oo, sɛi nɛɛ ni obaata nɔ nɔ, ehi kpotoo lo. Ehi yoo ni okɛ lɛ baawɔ lɛ kɛ gbi kɛ lɛ kɛ gbi nɔ. Ehi akɛ obaaje kpo ni obaata ba. Ehi akɛ esa ni ofee lɛ kɛ. Ni miye nɔ jogbaŋŋ akɛ mita sɛi nɔ, mada matsɛ. Ni mafee nii kpakpai sɔŋŋ yɛ nakai krowaa. Shi ekolɛ ni ato mi eta nɔ, ni mita shi akɛ sɛi nɛɛ ehi kpotoo lo. Eye ajwɛŋ, nɛkɛ gbi nɛɛ okaaye ma, nɛkɛ gbi nɛɛ kaafee nɛkɛ. Be ni akɛtswa ŋmɛji ekpaa esa ni owɔ. Sɛi ni be ni atswa nɛkɛ esa ni ona hulu. Nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ nyɛŋ maye nɔ. Bɛ anɔkwale, sɛi ni mita nɔ mita kroko loko kɛkɛ nɔ. Okay. Shi mɛi komɛi hu wieɔ akɛ shi mɛi pii ni taa sɛi nɔ ni amɛyeee sɛi nɔ, amɛyɛ tsofa kroko ni, no ji nɔ ni ebɛ ja amɛfee sɛi mumɔ. Okɛ amɛ kpaa gbee? Anɔkwale lɛ yɛ jɛmɛ waa. Manyɛ makɛɛ bo loko akɛ bianɛ maŋtsɛyelimɔ kɛ numɔyelimɔ ni wɔyeɔ nɛɛ fɛɛ fee wɔŋ tsofatsumɔ. Nɔ ni hewɔ ni mikɛɛ efee tsofatsumɔ ji, bianɛ kɛji awo mɔ ko ni akɛ lɛ ata sɛi nɔ lɛ, ŋtsɛ a-play momo dani awoɔ lɛ. Dani abaawo lɛ pɛ, efã gbɛ eya Benin ni eyawo flafla wɔŋ ko ni baaha ni eshwieɔ la shi ni ekɛbɛje ehe. Be mli ni ekɛ nakai wɔŋ baaba, wɔ Gamɛi wɔbɛ wɔŋ ee, wɔyɛ bɔfoi. Nakai bɔfoi lɛ baatsi ee. Koni nii ni bo okɛba, okɛ lɛ abatɔ sɛi nɔ. Hewɔ shi ni eta, sɛi ni ji sɛi ni esa ni eyi mɔ ko nɔ. Ni even sɛi po ni ji sɛi ni ota nɔ, ewa ŋwɔyoo ni esa ni enyɛ ena anɔkwale lɛ. Lɛlɛ ŋtsɛ eŋmɛ ena. No eyawo loko kroko kɛjɛ mɔ ko ŋɔɔ. No okɛba, Ganyo baanyɛ afã gbɛ baaya eko tamɔ Nigeria, Mali, eshɔŋ shɔŋ, eya ee, because maŋtsɛyeli hewɔ, ebaaye lɛ kɛ tsofa nɛɛ, ni ekpata sɛi nɔ. Hewɔ wɔ ni baabu bo ee, ni ebaabu oweku muu lɛ fɛɛ ee, nakai wɔ lɛ baaba sɛɛ. Hewɔ shwelemɔ ni ji shwelemɔ, ani ebaanyɛ eba Ga? Enyɛɛɛ eba Ga. Okay. Wɔkwɛ enɛ kɛji mɔ ko ta sɛi nɔ, ni mɔ efeee sɛi esumɔnaa nii lɛ, mɛɛ haomɔ ekɛhaa weku lɛ kɛ mɛi ni yɔɔ mli? Ehaa amɛ haomɔ pii. Obaanyɛ oha, obaana akɛ shi kɛ ota sɛi ni jeee nakai sane onyɛ ofee lɛ, okɛ ohia ewo weku lɛ mli. Okɛ hiɛshishwiemɔ eba weku lɛ mli. Okɛ hela gbonyo hu eba weku lɛ mli. Ona akɛ shi, ona mumɔ mli nii ni. Ni mumɔ mli nii ni, etsɛmɛi amɛfoɔ. Gbi leebi shwane gbɛkɛ amɛ, amɛtara shi, tamɔ ni wɔtara shi nɛɛ, ni wɔgbaa sane nɛɛ. Amɛ amɛbuɔ akɔntaa. Ee, ni ana, obi ni oblite ni wɔkɛ lɛ ata Sakumɔ Otu naa. Aloo obi ni oblite ni wɔkɛ lɛ ata biɛ nɛɛ nɛɛ. Nibii ni esaaa ni afeɔ, ni esa ni ebu kuku ama, ni ebu maŋ jogbaŋŋ, ni ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ aba, kwɛmɔ kpotoo anii ni efeɔ, kwɛmɔ nii ni efeɔ, kɛha ni tsɛmɛi akatswa mli tso hewɔ, lɛ hu ebaajɛ mra, ekɛɛ etee atao mumɔ ko ni baanyɛ e-protect lɛ, ni ekɛta sɛi nɔ. Anɔkwale lɛ ji nɔ ko ni wɔ Gamɛi, miikpa nyɛmimɛi Gamɛi fai, miikpa lumɛi fɛɛ fai, miikpa amɛ fai ekoŋŋ kɛ midɛŋ kɔkɔ mli akɛ shi amɛya lɛ aba sɛɛ, koni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaaha ni wɔ Ga fɛɛ anyɛ aya hiɛ yɛ anɔkwale krɔŋŋ mli. Ejaakɛ bɔfoi ni Gamɛi wɔjaa, ejeee bɔfoi kɛkɛ ni. Eji bɔfoi ni jɛ wɔkpelebe Mawu ni ebɔ ŋwɛi ni ebɔ shikpɔŋ ni ekɛba wɔba je lɛ mli lɛ, nakai bɔfoi ji nɔ ni hiɛ Gamɛi. Ablade kɔde kɛ nyɛmimɛi ni asumɔɔ, eyɛ Biblia mli, ni akɛ eyɛ Koran mli hu. Eyashɛ he ko lɛ, maŋtsɛ Ahab, etɔmɔ ni etɔ, ekɛ naagba yaha Israel maŋ fɛɛ. Mibi sane nɛɛ koni wɔtsɛ emligbalamɔ eha ni wɔhe lɛ shi akɛ shi kɛji ato bo lumɔ ni ofeee onibii jogbaŋŋ, haomɔ ni baaba jeee bo pɛ okome too nɔ. Ekɛ haomɔ, okome too ohaomɔ ni obaafee aloo tɔmɔ lɛ, ekɛ haomɔ baaha weku lɛ ni ansa hu eko miiba maŋbii anɔ. wɔmiifee enɛ bɔ ni afee koni wɔtsɛmɛi ni tara sɛiji anɔ, amɛhɛle shi akɛ kɛji wɔ Obɔade sɛi ni afo ni amɛkɛ bulɛ eha sɛi ni asaa hu amɛtsɔmɔ gbɛ srɔto nɔ yɛ hewalɛ namɔ ni ekɛ nyɛshishiumɔ baaba ha wɔ. Bɛ sɛɛnamɔ ni wɔbaana ekomɛi nɛ. Ntsɛ, ŋmɛnɛ otsɔɔ wɔ nii pii, shi mabi bo akɛ shi mɛɛ wiemɔ ekoŋŋ ni oyɔɔ akɛ obaasumɔ akɛ shi okɛbafata ŋmɛnɛ nikasemɔ he? Wiemɔ fioo ni miyɔɔ ni mikɛbaafata wɔnikasemɔ nɛɛ he ji, mato nyɛmimɛi Gamɛi fɛɛ, makpa amɛ fai. Mikpa amɛ fai ni loko afee amɛ. Mikpa amɛ fai ni amɛbote haomɔ mli. Shi mikpa amɛ fai ni amɛnu, amɛshwie amɛtsuiji anɔ. Klɛŋklɛŋ, kɛji amɛnyɛ amɛle akɛ shi Obɔlɔ Mawu ni ebɔ ŋwɛi ni ebɔ shikpɔŋ, ebɔ wɔ adesai kɛba je lɛ mli ni wɔbatsu nii ni wɔnyɛ wɔya wɔhiɛ. Wɔshia, mɔ fɛɛ mɔ ohiɛ akakpa oshia nɔ. Kusum ni ka shi yɛ oshia, onyɛ oye nɔ pɛpɛɛpɛ. Onyɛ obote oshia, okana akɛɛ bo akɛ shi, ani oshia nɛɛ ni oyaa nɛɛ wɔŋ ni? Gamɛi wɔjaaa wɔŋ, wɔjaaa bɔfoi, ni wɔshia bɔfoi ni wɔnyiɛ, no ji wɔ anunyam kɛha wɔ. Kɛji oye lɛ jogbaŋŋ, jogbaŋŋ hu baafee kɛha bo. Shi moŋ kɛ ofee lɛ kpɔtɔkpɔtɔ, kpɔtɔkpɔtɔ baafee eha eshwiemɔ kɛha bo. Ni makpa nyɛmimɛi, lumɛi, wulɔmɛi, maŋtsɛmɛi, titri lɛ miikpa wulɔmɛi afai. Amɛta shia mli ni amɛfee kusum amɛha wɔsɛiji lɛ jogbaŋŋ. Ni amɛye mpae jogbaŋŋ. Nibii ni esaaa ni amɛfeɔ, amɛkafee. Sɛbi taflatsɛ, wulɔmɔ baata gbɛ, ebaawo biɛ mɛi hiɛ ni enu kua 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 kua. Ejeee jalɛ ni. Wulɔmɔ baabote bar mli ni ekɛ yoo baana bɔlɛ. Yɛ hotel kɛ emli nibii, amɛkpa amɛ fai. Ejeee mla ni. Kɛji ato bo wulɔmɔ, high priest ji bo, gbalɔ ji bo. Bo ogba ni eba maŋ jaa nɔ, ni owa wɔyei hu piaa bo. Sɛbi miikpa amɛ fai, miikpa amɛ fai loko loko afee amɛ. Amɛha ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee, ni wɔtswa wɔ Ga, ni wɔkɛma shi jogbaŋŋ. Fɛɛ baajɛ suɔmɔ kɛ anɔkwale kɛ amɛmusuŋtsɔmɔ ni amɛbaaŋmɛ shi kɛha sɛi, no baaha wɔbaanyɛ wɔna wɔ Ga kpakpa jogbaŋŋ. Okay. Bianɛ yɛ ni wɔshɛ, yɛ omligbamɔ wa ni wɔna gbɔmɔ ni oji, kɛ agbɛnɛ nitsumɔ ni otsuɔ. Kɛji ale nɔ mɔ ko etao osɛɛgbɛ, ofainɛ koni otsɔɔ osɛɛgbɛ yɛ heshibaa mli. Kɛ mɔ ko miitao misɛɛgbɛ, miyɛ Chorkor Chemuenaa yɛ Korle Aba Road lɛ nɔ, kɛ oshɛ jɛmɛ ni okɛɛ ootao Korle Aba jɛi ni onyɛ otswa mi lɛ, obaanyɛ ona mi. Anɔkwale, adesa fɛɛ adesa, osusuma damɔ omli, ni osusuma niyenii ni eyɔɔ ji fasting. Fasting lɛ ni obaafee lɛ, kɛ sɔlemɔ ni obaabi Tsɔfe lɛ, no ji nɔ ni baagbele gbɛ ekɛha bo, ni ejie bo kɛjɛ haomɔ kɛ piŋmɔ mli, kɛgbe shi potere bo. Ni ona ana, oyɛ spiritual marriage. Ni ona ana, ni ona akɛ shi ŋmɛnɛ la ni mila lɛ, mila ni mikɛ nuu na bɔlɛ. Miikpa bo fai. Jeee fɛɛ ko obaadamɔ osɔfo hiɛ ni obaakɛɛ lɛ akɛ osɔfo, mila spiritual marriage. Osɔfo baakɛɛ akɛ yafee lɛ kɛ, yafee lɛ kɛ. Ni ola spiritual marriage lɛ lolo ewa bo. Supi yoo, ofee supi, atsɔ nɛkɛ, atsɔ nɛkɛ. Mumɔ lɛ ni Nyɔŋmɔ bɔ kɛha wɔ fɛɛ, efɛɛ eko hi. No hewɔ ni akɛha wɔ, ehi lɛ, ehi, ekomɛi hu yɛ ni ehiii. Shi moŋ kɛji onyɛ ola, aloo onyɛ ona akɛ mumɔ nɛɛ miigba naa, miitsu nii, minaa naa, loko eyaaa nɔ ehaaa mi. Jeee fɛɛ ko akɛyaa osɔfo hiɛ, jeee fɛɛ ko akɛyaa tsofatsɛ hiɛ, jeee fɛɛ ko akɛyaa he kroko. Shi akɛni mawie eko lɛ, makɛɛ akɛ kɛ ji wɔ wɔyei, amɛyeɔ shi krɔŋŋ, ni amɛfeɔ lɛ krɔŋŋ ahaa wɔ kulɛ. Shi efee mi akɛ osɔfo po baana shika ni eye. Ejaakɛ kɛ loko miigba mɔ ko naa, kɛ ebana wɔyoo lɛ ni ebote kulo mli pɛ, ena akɛ ŋmɛji gbii etɛ otee oblayoo ko yana bɔlɛ. Nakai oblayoo ni okɛ lɛ yana bɔlɛ, no ji nɔ ni etsi bo gbɛ. Shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ beni ona osaji anaa, ni ekolɛ oyana bɔlɛ kɛ oblayoo ko, aloo kɛ oblanuu ko yana bɔlɛ, nakai nii lɛ ji nɔ ni esɔ onunyam naa, esɔ oshika naa, esɔ onitsumɔ naa, ni otee oyatao lɛ, wɔyoo lɛ kɛ ebote mli lɛ, ebaakɛɛ bo akɛ shi, oo, loo mɔ ko ni ka shi afi, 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 afi abɔ nɛɛ, no ji nɔ ni gbaa onaa, ekolɛ ni jeee nakai nii lɛ ni. Shi gbɔmɔ adesa, day in day out lɛ muji wɔhe. Baa ji nɔ ni wɔkɛbaatsumɔ wɔhe, ni baa ji nɔ ni wɔkɛbaafɛne wɔhe. Mi fasting lɛ ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔfee. Miiwo nyɛmimɛi fɛɛ ŋaa akɛ, jeee lɛ fɛɛ ni ateɔ shi ni akɛyaa osɔfo hiɛ. Klɛŋklɛŋ kɛji ona loo ko naa, botemɔ shia naa gbɛi ni kɔɔ nɔ, yaa ni oyabi ogbɛi mli saji, ni oyabi tso ni wo bo, kɛ tɔmɔ ni yɔɔ ogbɛi, ni aye ŋkpai kɛha hiimeji lɛ kumi anaa, koni amɛkɛ jɔɔmɔ ni yɔɔ mli aba bo, koni bo diɛŋtsɛ onyɛ ofo fasting, ni obi onii ni otao. Masha Allah, ni Nyɔŋmɔ yɛ kome too, ohe baajɔ bo. Okay. Yoo, bɛ, ofainɛ naagbee kwraa, ofainɛ ni okɛ o telephone number ashwie kpaa nɔ yɛ heshibaa mli. Telephone number ji 0244 631520, aloo 0559 088 343. Okay. Yoo, Ablade kɛ Odehe, wɔkɛ number baashwie mɛni pɛ nɔ, koni otswa lɛ, nibii komɛi yɛ, wɔkɛbaatee dã, ejaakɛ shi wɔ klɛŋklɛŋ sanegbaa nɛ. Part 1 eba, part 2 nɛ, wɔle akɛ shi saji bimɔ ni nyɛkɛbaaba, no nɔ wɔbaadamɔ nɔ ni wɔkɛ lɛ abana sanegbaa. Shi kome too ko lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ.